Oj, dzisiaj jemy dobre frytki z KFC. Tam takie dobre pani mi poleciła fryteczki. Ja ogólnie to chciałbym, Ale- powiedzieć, że bardzo. Ogółem bardzo. Ale To litera. panie majorze, fajnie najpierw tutaj będzie konsumpcja. Teraz otworzymy sobie. Ogółem chciałbym zaznaczyć, że bardzo dobry. Ja też jadłem tutaj. Proszę. O, proszę. Czekaj, teraz. Bardzo dobre mięsko. Bardzo dobre mięsko. Ale Bardzo dobry. Panie majorze, może pan się wypowie na temat. ja nie kobieta jestem. Ja 100% mężczyzna. Ale tutaj patrz, takie krocze kobiety. Aż się siurek może podnieść. Ja nie mogę. Teraz. Kochani moi. Słuchajcie, ja chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić panią Agatę z Białegostoku, która wysłała nam paczuszki. Tak, takie ładne, malutkie patrzcie. I tutaj mamy dobre kanapeczki, Ogółem bardzo dobry. szprota tutaj w oleju, pomidorki. Także zapraszam do konsumpcji firmy Global, KFC, tutaj Kebab, please. i ogółem.